Zikomo kwambiri chair. Inedi ndi Charity Chimaneni, wife to late ADC wa late Vice President. Ine nkhani yanga ndiyambira kulongosola kuyambira pa 9 July imene 9 June imene amunanga anabwera kuchoka ku Korea. Anafika around 7 o'clock. Tinalandira as usual meti malandirirana, and we are happy kumona munthu kuti after 3 weeks watani wabwera. Tinawasowa ndi ana. Tinalandira bwinobwino. Titalandira tinakonza chakudya cha madzulo. Tinadya. Titadya anapezeka kuti anena kuti ineyo ndatopa. And tomorrow I'm traveling. Ndikupita ku maliro a Raf Kasambala. Nde as usual timapita ku mass ya mamawa. Ndisanakagone undikonzere zovala zoti nzavale mawa popita ku mass. Koma tikakacho komene koko tikakhala tikupitirira ulendo pita kuti ku Nkhata Bay. Ndi ulendo koma tiyenda pachani pa ndege. Nde when preparing zovala make sure kuti ungoyika zinthu ziwiri. It's either pobwera ndi uniform. Ine ndikamabwera ndidzakhala ndi full program yonena kuti ndidzavala chani. And that's what I did. Ndinakonza nde kuti mamawa ananyamuka kupita ku masikuja as usual mina amapangira nthawi zonse. And tinasiyana kai pamenepo, that was around ma 5 to 5. Anabwerako chamma to 7. Ndananduza kuti suit tivala uniform. Ndinata chichonse chili set. Ndinatenga breakfast ndikuapatsa. Inenso ndimagwira ntchito ndine mphunzitsi. Nthawi imene ndati nali kuti ndiliso ndi tiana ting'ono. Ndinati mwina amapita ku school, wina anali wang'ono kwambiri. Nali kuti ndakonzekeretsa ku school ja akupita ni medi. Nditi ndatsala ndi ine ndi late husband ndi mwana wang'onochi. Ndinapezeka kuti ndakonzekeretsano kuvala uniform ija kuti azipita ulendo pita ize ndi ntchito. I didn't even check kuti kapabwera message pabwera chani. The reason being that each time anthu aja akaenda amakhala ndi bwana. And tonse dziko lonse limaona kuti anthu aja mwina timatha kumaona ngati mene inenso mwina ndikuonekera lero lopanopa. Mwina nthawi yoti angagwire phone ndikulembera text that time panalibe. Komano akapeza ka precious time amandiuza ngati aenda pa ndege amanina safely landed. Ngati aenda kandi pa galimoto convoy jota apita ulendo lonse, he made sure apange communicate kuti wafika. Kasankhula zambiri koma zokuti wafika amanena. Koma on this day napezeka kuti naweruka ku ntchito nabwererako. Ndafika ku nyumba ndinapanga icho zimene zimayinika kuchitika pa khomo. Kwinako ndili ndi mutu mukukhala mukuyenda program yonena kuti akabwerako tikuchokapo. Ndinapezeka kuti around 3 ngati ndisakulakwitsa ndinayatsa TV MBC. Chimene ndimatsira MBC ndimafuna ndikhale ndi clear picture kuti kodi anthu aja kumaliro kuja abwerako
nanga ndionere presidential diary ndikhale ndi chithunzithunzi chakukonzekera kwanga kuja kuti akamabwera ndipeze ine ndarani nditakonzeka. To my surprise napezekati nthawi imeneyo ya around 3 yo panaibe presidential diary. Nde pena ndimati mwina ndayimisa or else mwina sanapange nakhabe mapangati zinthu tina then inadzapangaso check naona beti presidential diary ja palibe imene ndimene maidalira kuti ndikhala ndi chithunzithunzi yoti anthu aja ali within atani abwera. Then napezeka kunena kuti ndinamba ndingonako pa phone ndi pamene ndimaona pa social media nena kuti ndege atani ndege yasowa. And I remember that day ndimangozungulira nyumba ntatenga phone kwa ine chinayi chocho sinimakhulupirira. Kuti zimene ndimawerenga nthawi imeneyo zinali zoona. And I remember my firstborn amandifunsa ati mami mukulira chani, koma popeza ni mwana wang'ono sindinamuwuze kuti chimene ndimalira chinali chani. Ndimayesetsa kupanga process kuti is this true, ndimadzifunsa ndekha m'nyumba. Koma zimaoneka kuti ma message aja not ma message as such koma pa social media paja almost ma platforms ambiri amaonetsabe kuti the brain is missing. Then ndinapezekati ndinamwimbira mlamu wanga amene ali last born ku family yawo ndinamufunsa kuti kodi wamvako chani. Anandiwuza kuti makomfo first born wanga ndi Comfort dzina lake. Makomfo ayi mudikire kayi nditani ndifufuze bwinobwino inenso ndangoona amene inenso mwatani mwaonera. Ndiye ndifufuze I'll come back to you ndikuwuzani imene ineyonso ndatani ndafufuzira kuti kodi ndizoona kapena ayi. Then pamene ndeti nthawi ikutani ikudutsa chakumadzulo ndithu basi ndeti ndi pamene inenso mutu mwanga sikuti palibe chimene chimayenda ndinali disturbed kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndi chakumadzulo pamene apongozi anga amene ndakhala nawo anabwera kuti anadziwa kuti ndikangomukhazika kuti asakhale yekha. Anabwera then apongozi anga enieni amene ndi mayi ake a Lady Chisomo anabweranso. Ndiye nali ngati nayi ndika company ndithu kuti ndimati ndikamadandaula koma anthu ndimadzoza kuti ndili ndi anthu ali pafupi. Ndi napezeka kunena kuti tsiku limene tinagona ndeti kungonera ma briefing apa TV. It was very sad kuti ndimati ndikakhala ndimangolinga ndimapanga visualize kuti munthu atachoka wachoka mwina for 3 weeks wangobwera tangoyankhulana pang'ono sitinayankhulane kuti kodi ulendo anaenda bwanji. Koma pezeka kuti sitinayankhulane kwambiri munthu so atani akupezeka kuti akuti ndege yasowa. Ndipo peza timakhulupirira Mulungu ku family kwathu. We prayed and that ndinapemphera ine napemphera ndimafika napo mankumbutsa Mulungu zinthu zambiri and I made a promise kuti Mulungu mukamupulumutsa mwamuna wanga ine I will save you, but it didn't happen. Nde tinagona tsiku limene lolo kunacha mamawa to no avail.
napezeka unena kuti pamene panali pa 10 tsopano kwacha ndeti ndikanalibe ndapo ngozi ndeti nachibale sister wanga wina mayi anga abwera ndimathambe kumafirabe kuti ndili ndi anthu komabe mutu wanga unali utasokonekera. Then napezekati pateni paja around kandi ma 8 anazabwera a welfare aku polisi pagalimoto ndi ashehe abusa ku CCP anabweranso ndi I remember anali father likucha anandipeza ndakhala pa mpando ndi anthu ndi analowa nkunena kuti tabwera kuti tidzakuoneni komanso tidzangokuwuzani kuti ndimene tamvera muti ndege yatani yasowa komabe tisataye mtima anthu akupanga message. Ndana ndipeza ati pambali panga panali Bible ndati ino muzingolimbikirabe kutani kupemphera. Anapemphera abusa CCP aja mkunyamuka matani mkumapita koma asanapita nena zoti if anything tibweranso kuti tidzakutani tidzakuwuzeni. Anthu aja anapita ndeti timaonerabe pachani pa screen paja nde it was around 2:12 pamene amanena kuti HE apereka ngati tizikati nene kuti press briefing nganene kuti ayankhula ku mtundu wa Malawi. And I remember very well akuti ayankhula ndinangodabwa kuti khomo lakuseri ku kitchen kunangolo azimayi gulu la azimayi endi zinthu zimachitika modzidzimutsa. Inenso sinimathaso panga process kuti chochitika ndi chani anthu anangolowa ku kitchen kuja ndeti enalowa pa main door ndeti galimoto ya polisi kubwera I think ndekuti amabwera kuti adzapereke uthenga. Akufika napezeka kuti kungofika muja ndeti azimayi anali andigwira ena kuchotsa katundu akutulutsa sina olothenga ukuthi kapena ndinamva pakamwa kuti kwachitika chakuti koma ine ndinangoona nimene zinthu zimatani kodi zimachitikira zinandipatsiratu chithunzi kuti ndinaluza hope unena kuti ndeta papa chabwino palibe pamene panali pa 10 nde pa 11 I think panali pa 11 pamene ndeti pa 12 mama tinanyamuka tinapita ku Sunset. Anabwera opo amene amayendetsa program ya maliro anafotokozana kuti tikwenika tipite ku Sunset mamawa. Tinapitadi tinakapeza family ya anzathu alapkeni itafika kale enda anatuza tayi ako nchisi ndako kasungu mubwerere pali zinthu zina zimene sizinakonzeke nde lero mubwerere simukwanitsa kutenga matupi chifukwa cha condition ya matupi imene alili ndipo tinabwereradi. Titabwerera masana ku area 30 ko anapanga prepare mapemphero ndeti nayi ku mapemphero kuja masana ndeti pa 13 ndi pamene tinapita so mamawa ndi pamene kunali mwambo wonse okhudza maliro ku Sunset kuja ndimene mwachidule ndimene momwe process yake ya zinthu zimene zinaendera zimene ineyo ndikuzidziwa bwinobwino ndi zimene zozo zikomo kwambiri che. Somo kwambiri fwa cha nthawi yanu imene mwatifotokozera tsatane wazimene mukukumbukira monga mene nafotokozera kuti mamembers akhala akufunsana mafunso koma pali cholinga chimene afunsira mafunso kuti ntchito yathu yakafukufuku ya ndege imene inagwera tiyimalize bwinobwino ndipempha mamembers kuti athe kufunsana mafunso. Komano tisanatero ndipemphe tosefe kuti tidzuke tipereke ulemu 1 minute silence.
mzimu wa chisomo chimaneni uuse mumtendere. Ino ni nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Nthawi ya mafunso. Tiyambe ndi Blantyre Malavara. Zikomo kwambiri chair. Choyamba Mrs. Chimane ndipepese pa chipinjo chomwe munakumana nacho komanso ndi akubanja Mulungu akufungatireni. Ndi funso limodzi chabe. Ndimafuna ndiziwe kuti Mr. Chimane mzimu wawo uuse mumtendere anagwira ntchito ndi Vice President Honorable Salos Kochilima pa nthawi yayitali bwanji komanso kuti ubale wawo unali otani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair. My late husband akhala kugwira ku office ya Vice President kwa 9 years. Pa 9 years ubale wawo unali otani. Amatha kukamba kuti nkhani zina za kuntchito concerning Vice President kukuza mziko. Ndikakumbukira bwinobwino palibe nthawi imene anakambako kuti kapena ubale wawo ndoyipa kapena ndotani. Palibe. Iwo amangonyamuka kukagwira ntchito ndi kubwererako. Mwanza Central kenako Cheo Dzonzi Mvai. Zikomo kwambiri chair. Ndole choyamba ndipepese kwambiri pa zimene zinachitika. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Mangofuna ndifunse pang'ono chifukwa anabwera anamfedwa angapo amene anena kuti anawaitana ku polisi ku area 30 kuti kumeneko akatengeko mwina katundu kapena zina mwa zina zimene zidapezeka pamalo amene zidachitikira zimenezi. Ndiye ndimafuna ndingofunsa kuti inunso mwina munali amodzi oyitanidwa kupita kumeneko kuti mutapita zinthu zimene mudakwanitsa kukatenga mwina chinali chani ndi chani. Zikomo chair. Ineyo ndinali mmodzi mwa anthu amene mabanja amene anayitanidwa kuti akatenge phase yoyambirira. Ntapita kumeneko tinapeza kuti kunali katundu amene analosa masula. Ende anthu oyambirira mwina amene tinafika amene popo ndi amene anatimasulira katundu uja kuti tipange identify zimene ife tikuzikumbukira kuti anthu apo nyamuka ananyamula. Endi atamasula chimene ine ndinachikumbukira zinali zinthu ziwiri. Chinthu choyamba chimene ndinakumbukira ndi ballpoint imene ndinaperekaso pamene amanyamuka. Imene ndinayipeza inali pa gulu la zinthu zimene zinali pamene popo. Komanso ndinazindikira ku phone. Komano phone yonse kuti ndinangoyizindikira kuti inali poyera. Inali yoikidwa mu mapepa za crime scene chanchani. Ndana zimasula inakeyo kumationetsa kuti mafoni amene apezeka ndi awo. Ndama masula. Nde ya my late husband inayo panga kale indicate china chilichonse paseroyo. Ndana timasulira nkutionetsa kuti ndiyomweyo di phone yo. Ndipo ndabwera nayo phone yo. Zikomo kwambiri. Mukukamba kwanu mukunena kuti phone yawoyo inali ngati mukapaseo
kopanga indicate kuti ndi yawo foniyo. Pambali pa foni mpase umene mu chinthu china chimene chinalimo chinali chani? Zikomo cheya munali foni yokha. Zikomo kwambiri. Poti foniyo mwabwera nayo ndiye kuti mwina cheya atilola nthawi ina kuti tikhoza kuona kuti foniyo ili motani, kuti mwina tithe kukhala ndi maganizo kuti zinali motani. Ndimangofunanso ndidziwe komaliza cheya kuti kodi zinthu zina zimene zinali zosamasula mwakamba za foni imene munayizindikira, pali china chilichonse cha zimene mwina anavala chimene adakubwezerani, mwina kapena nsapato kapena zovala zimene adavala pa tsiku limeneli? Zikomo cheya pa tsiku limene ndanenera kuti anavala uniform, koma pa katundu opezekayo amene timapita kuti tikapange identify panalibepo chovala chawo china chilichonse, ingakhale nsapato yomwe imene inali jombo. Zikomo kwambiri cheya. Mafunso anga ndomweyo. Foni muli nayo? Ndili nayo. Sergeant at Arms mukhoza kubweresera. Sergeant at Arms kapena Secretariat puli muli pafupi tatengerana. Tissue, I think it in my glass. Foni ndi imeneyi ndi mwina ma members kuza kuiona ipange pasi kapena mukoza bwera mzamu. Kuza tambenoza Kuza tambenoza The back side. Yeah, I'll show our angles. Could be a lot of that one, eh? Okay, so I'm going to be. When's the same? Paper,
ndikuperose foni ndayiona muyisunge foniyo pa nthawi yoyenera ngati aparamenti afune tidzayitanisanso khala mwina apolisi azayifuna tidzakuyitananisoni koma pano pa isungeni samukambira pali funso lina Kasungu North. Zikomo kwambiri asheya pepani amayi Chimaneni tikulira nanu limodzi nafenso ndife okhuzidwa kwambiri chifukwa chakumwalira kwa bale wathu pepani kwambiri mafunso ochoka ku Kasungu North